Bazuli bamingo manyabako Nabenze Abariri bamingo manye binyoro Nabenze Bachoroke bamingo manye binyoro Nabenze Darira bako bamingo darira bako Mwanchu muligerio Getembe Television Network aje naye nchi aje. You are me, I'm you. Yani wewe ni mimi na mimi ni wewe. Bono igani gona tarra soba bakobane. Igongo tarra bakobane kwa razangu ra duniani kiagera nimbanjete. Ekia beta bakorabate betenga tarira bakomere moteko era. Tarira bako mere moteko era. Abakobane kuikamba tarira kwa razangu ra duniani kiagera nimbanjete. I love them all. I love them all. Abakobane anrospia sebali anrospia ebe nigole county ya Nyamira, ebe nigole county ya Kisii county, tafadhali ncheni mbanjete. Lakini ntaitengo te mokoyone iga, mokoyone ntaitengo te biga, nigo ntaitengo tarire, manyebi egasi ogokora, ngayura rushi besa kawa kanire moise ko minto, ngayura ngaki bwebegete mbaka bono bunolego ngaki bwebegete mbaka bono bunolego igonta tengo tebio mokoyone ntaitengo tebiga Getembe Television Network na mono omoroberi bwabako mugaka chemisio koroke baje timbwati bwoba niko nachire mbatarire abakobane igaiga ase akoro kwanga nao chauka vera mapema nchirendete yensenensensi tiganda raje kyo mokoyone igaiga ngigunga kiagonte mapema mokoyone buyole ndebu ya kabisa kia baba abakora boko bakwana ko moyo ya pima ege to manyete na omokono bwe pima omoko igo esikati kiri esika kwabekire igo. Thank you very so much mokoyone ngakyo gendrete muyande esa marieta inkoro kwa Richard Mboya Obae Richard Mboya Obae indo mwana bu Obae korubochura bochuranza Nsaga okay chokevela nicho mwana mukogoti wo mugako Obae sokoro ya inkoro kwa Osiago Bansiano Osiago Bansiano Osiago ibo na onde gaiga kuna kusukuma bogumanya baro bakongo baro buororo mugaka no bwito tata ya asidete kali sorry 2015 sorry mokoyone pole sana nsinzi halafu mokoyone nubwata abantu nimbwata bibo nonyomete nimbwata bibo nende manyige ndikiko kumembwata bibo babiri Are you Julius? Yes. Jesus Christ, this is fun. Don't mutangani ngakyakuruku. Mutangani ngakyakuruku chenva onduko. No akanete. Ngakanete. Okay. Ino mukamba. Okay, wasiata. Okay, oyo kabiri. Oyo kabiri yakuruku Dolvin Oeko. Oeko yo tori vini oeko yo manye toyo. Ayo Julius kurusau timogirango. Kakitata. Okay, no problem. Orocho muntu kudina abantu babere n'abantu babwate headache. Uno muntu moko. Headache. Okay, arafu ndo. Bano nyote basi yetinya sai. Esika basi yetinya sai ayeni ngora banyana. Yakini nche nabo nyebetere tinga dana tegato. Oko batema. Okay, bono nale kukuboliga Richard Obae. Wana mokoyone liswali nabwate nale ukuboli neli na chire bwo ugaiga kurago kwani kwa razangu murangu kinabwonete gwita ninje mbwate mwise ko mino murangu kirabonete bono no moko ugocha bwone ugwacha mwamoko yo goso ugwacha mwanyoko byara enacha seino seito mwane ayemoko yone naboko soero murangu oringo soera gera emoko yone lakini kwa ngogenda tocha mwana ogende muamama okwengo soera gesaku ekiabweli okay ekere waso iroro aye mino mbarenga muri minto rabatoranga 1 2 3 nayo mokogoti gusinayo motangi wereva gwecheva omokogoti na bagweta gesieri burongeiga lakini inche nyomete nayo nyomete esikati kwa nkobo mokogoti seino na bugocha so mama nigisege murango mutu lakini oise koba nayo oro motangi gose yo mogati gose gati ya bukabere ayo gokwete gesaku oyo bweli okay tu akarukire gesaku arafu oyo bweli kada soire ngahingo ikaranza aya turi gwetani kale tu akabikire nyungu gatiga turi gwetania
gatiari esitoka bikire getono kiebusa Lakini ekera nakine tuwe nanyorire na tata ngobeka barenge busa twakanyure Christmas gioka bono turi gwetani gatiaria igokocha okobere ensemi osobere iromati okay arafu ono ntate nkoboriga kogwetani ngigekoba oto nota iburi nota nyuome nota okoibura bana bagukwa ngino yani uragere na maguru chinyaru narobi okwere njira ngigeragere karatiga ngigeragere kogwetani ngigekoba ari ekero gwetani igokobe ora ekero gwetani amachikaria nyokobiara nabwate nkwana arakwane naye bono egento gekoba okorwa embori egere yanyenywa u yasonsora namang'ana ayo ade embori okorwa okay irabana akane trend eyitari yagwakana egiyo nembori ogwetania amachiko yekegusii okay mwacho murigereri nkaite no igweta mang'ana gokwanwa ng'ako gwetaniga gwetani na machiko yo mugusi gwikira buna botabe tokoba okay bono tiga tucheiga ngwakanete chiombe tari bogwatera bonzi bibo bonzi okay ngwaretere tu amakima bona ya nkuru kama kima ikerti bono obokuma obotangani ekero abakamba mbabwate obokuma boko bakoreta okay abantu tubwate kemira kyokoreta obokuma naba abagusi akemira kiabakamba igo gokorera kemira kiabogaria mwakora baigo bakwachi sawadi chiao kwacha nachio igo mukama nechi sawadi muna jirecheji kende gionsi naboraire naboratumia siringi 100 oruo ni siringi chiri milioni chiri bubere chiri 100 yego tumia 100 ocheke na chiri 200 oseni 300 oira ni 300 Jesus Christ si fanta aje ndigiri mukamba mukayone bona ayekwagotire tugoika mukayone karaigwa naye bona gutaye no nyuome to ayo gwakesini esimi ekende turu nkwane buno moisia na bonkurange no ruka simugako yogetembe television net gwake mote ya umuisi nkwane rabu mbekire mistari arabone kerago chigocha igagocha umere nije obo komu tinda tikongainereria ekera no bwate jimbuje okay mukaya nare ukoboriga aba ekera gwakanete gwata pako bokumambo achete obokumo bwachete asibu tori kana mugondo ya omayita abagusi ntubwate kemira gitu okay ekera nachete ngakana chomba ebintu mbiro tokokora bunabagusi omayete kemira nintu tokikabugusi gaiga twachentie kemira tweruka tora abakristo okay ekemira nonyo moikoyo eyabwate kemira kenene ekemira keruki goikokore no toreka no tatoreka okay goika akerugo akanire chiombe nabona ile chiombe nane nane na ile to chieri bere choko ni chiombe chinde chiari ngenene nobo mori bwa nane chichinde tabaka asenge njo yango oyo ikanaraga ali olinaraga ukarudane nane Jesus Christ si fanta ekedeke kone mama ke monte ke moni ke gakurtache aje nane okay ne chimbori yakitingireti nyora umwana oyo gaiga kuruku iradi toireti ni pariki eko irete ngora na chete ekera na ira nane ekigusie kenyene ke gotebaiga mwacho murigereri 8 Charles imagine 8 1 2 3 4 5 kaboko kungo isaini 8 we comment okondo kobika bosi abiri aki Charles because bona alikuwa reko kortata endo kuata abantu nata kete tinta itibache bakongura nkaira ni mboli nkaira ngina koro okay ngina koro nero kama kwa bere mboli okay nkamanya kora chimboli bere nei eyemo bakori ari tubikoria okay turikoli nande gwa kwa bere cho becho so bate amacheso nare ga ikagusinya sai buri mugochi mwakora umuntu oretere chimboli kana ari turikoli aya na macho ranywe akamboli bakora akanya bakengomba ali akanuzukira
Obwata bwato ira nego cha sei. Amachesa dara bono bwana bwachakira bwana mbura Naende talinje naende ng'ombe ejo. Chiombe na chitambo getiga atara chambiri ruche. Na tebete bamura tambo kichombe abali bagacha gochio. Turi go tambo king'ombe roche ibere. Ngachitambo ke roche oromo. Bali bagachivuata bagachira. Ayo negativa ngoikibare. Ngoikibare. Baraira rindi. Bono tori wetu no chiagete sabu. Okay. Karuika ne chimbori ibere. Bakarugera okuma bakandeteraga. Bagakorete robosi. Bakareto bosi na tani chenkoria. Kegori kiabo. Lakini karatika umugusio mito tate kuboriga amana nyasaye umusacho wakande chiombe very smart, very accurate, very intelligent. Okay, urule paka chimboli urule very smart ibere. Okay, chimboli chibere nje manyete chikonyenyu emboli yeme konyenyu garia umwana uragira umwana yokonyomerete uragira very smart, very accurate, very intelligent. Umongi na gwachi chaga avuga umwana ndoetere kikiabo kweli na gwana teba arabu ye gotigara yare tubukima yareta no umuga kanero kuria turi imbori eri. Okay, Ne imbori ya nyoko koro turi koria. Abu no gore de suguria. Amarange taki esuti ai mechando mukataka kuzibona no mchando abone sita ya chagiri abone sita nera maana pine problem tate kuboriga ogori chisuguria ogori chisweta ogori nande kikilikuwa nateba orange obora pako borange tirayo kanda kubabisi gwagore nyoko koro nyoko biaro borange tawo kwebisi Zeze. Otago cho to bena yen ko bundi sike busi. Wa mna ayo ma to misiri. Ayo misiri aje to yo to ko ba. Diga rango tebi. Chiombe irenga. Na ne. Chimboli irenga. Chimboli sita to joji na gorite ndugo yane yangete chimboli bere. Na ba kara. Mosubati o minta ka mente mboli yemo. Chikaba chimboli irenga. Isato. 3. Mokamo muro minto. Oyinkoro kanere mama kera mama asirete kare. Akangorere suguria ne sweta. Igotoro chino mochango na kore sikati kiri. Ngana ndotorieti. Mbote ya kwa mene taro ko mene. Abute yo tinda nyora yane ngoria. Lakini bono tate ko bori chati katari na kora mari chati ware te boko kuri chati. Kuri chati obae. Okay, tate ko bori kana mwana ule. Ndi ochi ule. Enugo ule. Ncheno muntu. Karatika. Ngakero chora kwa bebinto kuchigari abantu bagendrete kuragira ari bagosarra umuntu akorugaria goteba nge mix korugabu mapema nge yerebeli stiu ayemana boikaraste torari nge yere sambire ekobera magute kabirege banyana uikaraste nkonye yarare korora Kenya banyana uikaraste oligerete nale kukobori gatatu ndane ekero gwachire sobo mukao ngango chindagiro tarikorio Ay no morai. Oinyore aba imbaligerete. Egente tangani. Sobo mongno. To basa kweborio mos. Esa babu. Iga ngomo nyokokora nyokobiara rare nkomo ngongoriori. Ano jireri. Okay. Tano kunyo goitera chinda ndo gojaga. Esikati kiri. To basa kwebo. Eria kaberto rie ngoko. Ngoko esa babu niki. Ugwa kwe fine nene. Fine na bora akundi ontora kana lakini sababu yogo tali. Tolikori ngoko aseboko nyoko biara ekiagere ngoko eria ere yabako. Tokori ngoko na ekorobia konyome tororo. Tokori ngoko nande konyome to. Ase ngenjo to bairete ngoko iku kwa bairete chimboli. Muna kwa na te baritanga ni korma ga mate ni ko bugate daje. Okay. Ige ngombe nyama ya ngombe na bokoli. Na bokoli tu proper. No ye mbona bokoli. Ige na chiko ireto. Amabere arnoli. Amabere torikorio igo konywa echai. Echa ora ngotere. Ora ngotere. Okay. Arafu ebinde. Echingende. Kuka jecha oncho kenda. Wasa ako Bona ndege ko kende kudaya. Bona ndo na omoni yakobiara abu. Bona roche ndire go. Wasi nyoko tenyo ko biara nkonye tisiu. Lakini ese. Zene. Okay, arafu ekende. Ebina binyegerete.
naende nyore biro ebinde ningendere kubimanya Arafu egeteri kero kyo no kongonte. ngwata ching'eni Egeteri kose kuma chego. kwa ya ye bimbiyo gento kunyo gwakana kwa munukeyo Karati gari chati obae na bogwante imoko yone. Egwante bingo bosi obukima na boko kongonte. uko meza Ebituma tari biro biko sigo bosi. Okay, ebituma tari biro egeteri. egeteri ekingesire Ogo ikagesiego. Kete kagesiego omekorie genteke Okay, dade kid. bone gento kerota dinende ni repair Ripera bono mokoti nkoli nando ripera iguru gari ngende. oanza kolino mutigoro sinyo kobiara Este ni problem. yes to kolino mutigoro ochikoripera Bobote. ya Bobote. nande no tomo mwana ndakoretere igo gotoma utimataria mwana yakoretere ripera ni kugweta lazima ripera Moko yone ebintu mbiri naraga ige bibi. Ebyo tugete gai. Ebintu ebi no bugori ko chisomo ka gwakanire chionde. Ebi. bakio nkorogo aye no mombo osenkainka Ntotidi ma aje ni mbo mombo there is no problem because itukondiyo aya mwakisi yani. itukondiyo oranze kobugoria enguru iro chiko tukwakanira mukao Igagente ke par no tatukarire niki. Ekekere gai. ke kembegete gaiga igombegete ngoni chibese chinyinge ngore chimbori ngore chiombe ekera ngocho kobairororo na hingo mate na ki kweli toko katonyenyeru ng'ombe iga na tata biara ng'anchete na mako biara tonyenye mbori eji ng'ombe eji nyone ng'ombe toko nyenya tomierio pakache Mwacho morigerio getembe television network egani gotorase mochibo mokoyo no korkunere Richard ngo mboya Mboya obae Sazuli bamingo manyabako abariri bamingo manye binyoro kochoroke bamingo manye binyoro darira bako bamingo darira bako Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Sazuli bamingo manyabako abariri bamingo manye binyoro kochoroke bamingo manye binyoro darira bako bamingo darira bako Mumura nyariza kabinga kiotara nyuma ekera nyuma karwa ng'ombe saba imburi ya makonge pamoja n'uburangiti byose bikairwa aria soboko bwawe ke makayane makayane biyore Yani kabisa. Smile makura straight ngore ka television net kwa kekenga kya mwamugusi Tunajira smile. Okay makayane nagutarire gakwara zangu ra duniani ndarakorra rindi ndaragukwana kwani 1 2 3 4 5 kwaraza kora duniani arafu ono mokoyone nore people Tini people viejo. Jesus toli people viejo okay no problem everything is gonna be okay toli people viejo ngakio minute go bono Imbaro baraka na vinto yo mate go toli people viejo kuikawa kale vinto brigo chisaita tumedo okay igona bo minute igo igo minute toli people viejo ase ngencho ngaki nga bararukende gochika okay abana madeni ndo taiti madeni mateni ntutaiti ndo taiti madeni twarura tambe twarura tambe mokoyone twarura tambe mokoyone twarura tambe obotako bunge twarurare enchera twachandegete twarurare akana chiombe tigama chieso musubati okonyora orindi runa baibuli baye
manjo morigeri mnorigeri tigatembe television net kwa kikabirenga bune yenta tengo tebiga umusubati rendiru na bible baye osomi ku very smart very accurate very intelligent harafu bona aje kwa manya goika ngabona nga tutaiti kwa kana nebane chiombe nonye ni chiombe turi kwa kana nyoko biara tutaiti komora omoche kikando nona kabese igumutumiri okay iso biara tutaiti komora omoche kikando nona kabese igumutumiri kwa raza kwa duniani babu buba twarura tambe okay wateba ngakiyokoro kumakayana Lineti kwambuka. Lineti. Lineti. Lagira no nyabona chengo tera na munyoro musubatiri neti. Saboni ke gotoka liabu. Wewe. Si no ngai. Keroka. Ayen keroka rugura. Okay, na Ora gira uzidio mo kungu keroka. Okay. Kero jinteri. Ago gai gabono ngakiura. Iya. Skura este muinanga kore biashara ndeba. Lakini hakimakaja igabano uchenjetie taoni. Kurukeroka goja. Igabano lineti. Igariro kurunga kiyokorogo. Keroka ngakiyokorogo. Lineti nguru kwambuka. Arafu ga igana ro kwe women rep ye taoni. Aigo kairo ke women rep ye taoni. Taoni. Arafu no makayone. Nchera kiuraga ni umugako gesoke gochiseina. Oso ikabe ke suta beke muno beke teiga. Abika kasuti gali akaye ke koro totali ke soksi enkiya. Eso ke binanga soka teiga. Ayo lebo ayo zale dibo. Okay. No problem kwa raza kora duniani lakini nale ukoboliga. Nchira kiabwene kwesoka nganga mwesoko ye pakanse pi. Osikabe ke suti enkiya ne koro teki. Suti ningi. Ne binde byagi nkirebi. Ego dinero angi bekane. Nere suti. Esha diebe blight kara buyei. Nege koro dege shendikira ngedali yake ye moyeki. Dali moyeki. Kwani eke moyeki? Kwacho yeke koro teke moyeki. Eke moyeki. Ha? Eke moyeki. Okay. No problem. Aja njae. Njae lineti. Nebiro ebi yebi kora betadali ebi